Luke a lian 9. Jesu in 12te a sapkhawm khit ciangin, dawite khempeuh a hawlkhiat nading uh le natnate damsak nading uh vang le thuneihna a pia hi. Tua ciangin amah in Pasian gam thu hilh ding le cinate damsak dingin amaute a sawlkhia hi. Amah in amaute kiangah, Na khualzinna uh ah na zat dingun ciangkhut, thungip, anlum le sum keng loin puantung silh ken thuah kei un. Inn khatpeuh ah na lut uh ciangin tua khua na nusiat mateng uh tua inn ah taamsuak un. Mite in note hong ngaih kei uh leh amau langah teici ahi dingin tua khua na nusiat uh ciangin na khepek uh a leivuite singkhia un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute kuankhia uh a, khuaneute ah pai kawikawi-in mun khempeuh ah lungdamna thu hilhin mite a damsak uh hi. Tua laitakin gam ukpa Herod in thupiang teng na za a, a amkham mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhat in, Misi pan John thokik zo hi, ci uh a, a dang pawlkhat in, Elijah hong kilang hi, ci-in pawlkhat leuleu in, Tanglai-a kamsangte khat hong hing kik hi, ci uh hi. Ahi hangin Herod in, John ngawng ka tansa ahi hi. Tua ahih leh a thu ka zakpa kua ahi hiam? ci-in dong a, amah a muh nadingin a hanciam hi. Sawltakpite kilehkik uh a, a nasepsate uh Jesu a zasak uh hi. Tua ciangin amah in amaute paipih a, Bethsaida kici khuapi khat lamah a kihemkhia uh hi. Ahi hangin mihonpite in thei veve uh a, amah a zui uh hi. Amah in amaute na muak a, Pasian gam thu genpihin damsak ding a kisamte a damsak hi. Nitak lam ni niam ciangin 12te ama kiangah va pai uh a, Hih lai gam sungpi ahih manin hih kima khuaneu khuatate ah pai-in a nek ding uh le a zintun nading uh a zon theih nadingun mipite sawlkhia in, a ci uh hi. Amah in, A nek ding uh bang khatpeuh pia un, ci-in a dawng hi. Amaute in, Hih mihonpite khempeuh ading an lei dinga pai ding ka hih kei ngal uh leh anlum nga le ngasa nih bek ka nei uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua lai-ah pasal 5000 bang a om hi. Ahi hangin amah in a nungzuite kiangah, 50 ta khawngin a pawlpawlin khen unla tusak dih un, a ci hi. Nungzuite in tua banga a khen khit uh ciangin mi khempeuh a tu uh hi. Amah in tua anlum nga le ngasa gel la a, vantung lam ento-in lungdam a ko khit ciangin tuate a balkham hi. Tua khit ciangin mipite a lui dingun nungzuite a pia hi. Amaute khempeuh in ne uh a, a kham pikpek khit uh ciangin a khamvalte uh a nungzuite in a top uh leh bawmta 12 tak a pha hi. Khatvei Jesu in amah kia a thu a nget laitakin a nungzuite zong om a, amah in amaute kiangah, Mihonpite in kei kua hi hong ci uh hiam? ci-in a dong hi. Amaute in, Mi pawlkhat in Baptaispa John hi, pawlkhatte in Elijah hi, pawlkhat leuleu in tanglai kamsangte khat hong hing kik hi hong ci uh hi, ci-in a dawng uh hi. Amah in, Tua ahih leh no, kei kua hi nong ci uh hiam? ci-in a dong hi. Peter in, Pasian Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. Jesu in hih thu kuamah a hilh loh nadingun khauhtakin a vauhilh hi. Tua ciangin amah in, Mihing Tapa in tampi thuak pelmawh ding a, upate, siampi makaite le thukham siate in amah nolhin, pel loin amah kithat ding a, a ni thumna ni-in kihingkiksak ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah in amaute khempeuh kiangah, Mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh amah le amah kinial pelmawh ding a, nisimin ama singlamteh kisuanin hong zuih kul hi. Ahang in ama nuntakna a honkhia nuamte in taan ding uh a, ahi hangin kei hanga a nuntakna a mangsakte in a honkhia ding hi. Mi khat in leitung buppi a neih hangin amah mah kimansuah ahih keh kitaan leh bang phatuam ding ahi hiam? Mi khatpeuh in keimah le ka thute a zumpih leh vantung mi siangthote le Pasian minthanna le ama minthanna tawh Mihing Tapa hong pai ciangin ama hangin a maizum ding hi. Thutak kong genin ah, hih lai-a ding mi kim khat in Pasian gam a muh ma-un sihna a ciam kei ding uh hi, a ci hi. Jesu in hih thu a gen zawh ni giat bang a phak ciangin Peter, John le James-te zawnin mual tungah thungen dingin a kahto hi. Thu a nget laitakin a mel kikhel a, a puante khuaphia bangin a tang hi. Mi nih, Moses le Elijah, minthanna thupi tawh kilang uh a, Jesu tawh a kiho uh hi. Amaute in Jerusalem-ah a tangtunsak ding ama paikhiat nading thu a gen uh hi. Peter le a pawlte a ihmut uh suak mahmah a, ahi hangin a tei sinsen uh ciangin ama minthanna le amah tawh a dingkhawm mi nih a mu uh hi. Tua mite Jesu kiang pan a paikhiat laitakun Peter in, Topa, hih lai-ah i om nuam mahmah hi. Nang ading khat, Moses ading khat, Elijah ading khat, buk thum hong lamsak nung, a ci hi. Ama gen bang hiam cih a thei kei hi. Tua banga a pau laitakin mei khat kai-in amaute tuam a, mei lakah a tum uh ciangin a lau uh hi. Meilak panin aw khat in, Hih in ka teelsa ka Tapa ahi hi. Ama thu na ngai un, a ci hi. Tua aw in a gen khit ciangin amaute in Jesu amah kia-a om a mu uh hi. Nungzuite in hih thu amaute lungsimah kem gige uh a, amau muhsa thute tua hunin kuama kiangah a gen kei uh hi. A zing ciang mualtung pan a kumsuk uh ciangin mihon tampi in amah a na dawn tuah uh hi. Mihonpite lakah khat in, Sia aw, ka tapa hong etsak dih in, amah bek ta ka neih ahi hi. Amah kha khatin man a, thakhat khatin a kiko zakzak hi. Tua kha in amah kisatsak gawp a, a kam panin cilphuan a bua hi. Tua kha in amah nusiat hun nei lo phial a, a susia gawp ding hi ta hi. Na nungzuite kiangah tua kha a hawlkhiat nadingun ka nget hangin a hawlkhia thei kei uh hi, a ci hi. Jesu in, Thu um lo a a lehtat khang mite aw, note tawh bangtan vei omkhawm a, bangtan vei hong dawhdoh zo ding ka hi hiam? Na tapa hong paipih in, a ci hi. Tua naupang a paipih laitak nangawnin dawi in leitualah tuksak a, a kisatsak gawp hi. Ahi hangin Jesu in tua kha gilo tai a, tua naupang a damsak khit ciangin a pa a pia kik hi. Tua ciangin amaute in Pasian liatna lamdang a sa mahmah uh hi. Mi khempeuh in Jesu hihna piandang a sak laitakun amah in a nungzuite kiangah, Thu khat kong gen ding hi. Limtakin na ngai un. Mihing Tapa mite khutah a kilehhek ding hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in bang a cihnopna hiam cih a thei kei uh hi. Amaute theih loh dingin hih thu ki-im lai ahih manin amaute in a khiatna tel thei lo uh a, amah lah a dong ngam kei uh hi. Nungzuite in amau lakah kua lianpen ding cih a kisel ngeingai uh hi. Jesu in amaute ngaihsutna thei a, naupangno khat kai-in a kiangah a dingsak hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, Keima min hangin hih naupangno a sang peuhpeuh kei hong sang ahi hi. Kei hong sang peuhpeuh kei hong sawlpa a sang ahi hi. Ahang in note khempeuh laka a neu pen in a lian pen ahi hi, a ci hi. John in, Sia aw, mi khat in nang minin dawite a hawlkhiat ka mu uh a, ei mi hi lo ahih manin a hih nawn loh nadingin ka kho uh hi, a ci hi. Jesu in, No hong langpang lo peuhmah no pawl ahi hi. Tuapa kho kei un, a ci hi. Jesu vantungah a kilaktoh ding hun a tunkuan ciangin Jerusalem lam manawhin kuankhia ngiatngiat a, ama mai-ah thupuate a sawl hi. Ama ading nate a baihsa a koihkhol dingin Samaria khuaneu khatah amaute a lut uh hi. Ahi hangin amah Jerusalem manawh ahih manin tua khuate in amah a na muak kei uh hi. Nungzui James le John-te in hih thu a muh uh ciangin, "Topa aw, amaute suksiat nadingin vantung panin meikuang sam le ung na ngawi hiam?" ci-in a dong uh hi. Ahi hangin Jesu kihei-in amaute tai a, tua ciangin amaute khuadang khatah a pai uh hi. Amaute lampi-ah a pai laitakun mi khat in ama kiangah, "Na paina peuhpeuh ah kong zui ding hi," a ci hi. Jesu in, "Ngiate in kua nei uh a, vana vasate in bu a nei uh hi. Ahi hangin Mihing Tapa in a lutang ngak nading mun a nei kei hi," ci-in a dawng hi. Amah in a dang khatpa kiangah, "Kei hong zui in," a ci hi. Ahi hangin tuapa in, "Topa aw, va ciah photin ka pa va vui masa ning," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Misite in amau misite na vui uh hen. Ahi hangin nang pai inla Pasian gam thu na tangko in," a ci hi. A dang khat leuleu in, "Topa, nang hong zui ning. Ahi hangin va ciah kik masa photin ka innkuanpihte mangpha va khak phot ning," a ci hi. Jesu in, "Lokaihna tuulen kawma a nunglam en peuhmah Pasian gam sunga nasem dingin cing zo